Канмалли кунсенче ҫӗршывӗпех пӗрремӗш хут юридици диктанчӗ иртрӗ. Ӑна ыйту-хурав мелӗпе йӗркеленӗ. Ӑс-хакӑл ӑмӑртӑвне 14 ҫултан аслӑрах ҫулсенчи кирек кам та хутшӑнма пултарчӗ. Чӑваш Енре диктанта 40 лаптӑкра ҫырчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче хӑйӗн пӗлӗвне пирӗн ӗҫтешсем те тӗрӗслерӗҫ. Раҫҫей Президентне миҫе ҫула суйлаҫҫӗ? Ҫӗршывра миҫе субъект? Мӗнле сӑлтавпа ҫын авланма пултараймасть? Тестра пӗтӗмпе 30 ыйту. Вӗсене пӗр сехетре хуравласа ӗлкӗрмелле. Аслӑ шкулта йӗркеленӗ лапамра ытларах пулас юристсем тата ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем хутшӑнчӗҫ. Анчах Чӑваш Республикин юстици тата пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева палӑртнӑ тӑрӑх, ку акци тӗллевӗ пур шайри ҫынна явӑҫтарассинче. Пурнӑҫра чылайӑшӗ право йӗркине е саккунсене пӗлменрен шар курать. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн корреспонденчӗ Ольга Пырочкина та тӗрӗслев тухрӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, чылай ыйту хуравне ятарласа хатӗрленмесӗр те ҫырма пулать. Анчах пуҫа шутлаттараканнисем те пур. Калӑпӑр, кама та пулсан кивҫен панӑ чухне килӗшӳ калӑпӑшӗ 10 000 тенкӗ е ытларах пулсан хут ҫырмалла. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвне тӳрех пӗлме май пулчӗ. Оля 100 баллтан 75 илме пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.